Karjavars, mida mul praegu ei ole, see oli ummikroofon ja mingi aeg vana isa tegi selle ümmarguseks. Ma mõtlesin, et see on eriti tuus, siis see on rohul lava. Mul on hea meel, et neid on päris palju. On neid, keda ma arvasin, et tulevad. On neid, keda ma enda toodata. Ja siis tegelikult on algus saanud tekstidest. Ma arvan, et me peaksime kõik laskma endast rohkem läbi ja hetkil ja võib-olla ka põlja, sest ja aplaus teile!